kali ini kita mau unboxing dan review kecil-kecilan teman-teman. Kali ini aku membeli mesin cuci Samsung satu tabung, kapasitas 7 kg di marketplace Shopee. Nanti linknya akan aku kasih di deskripsi ya teman-teman. Langsung kita unboxing saja. Oke, jadi untuk sedikit membahagiakan istri, kita beli mesin cuci agar pekerjaan rumah